Quand les gros éléphants se tiennent par la queue, quand un lion fait le beau en se couchant sur le dos, quand les beaux chevaux blancs dansent en ronde par deux, c'est le cirque, mon ami, et tous ses numéros. Le dompteur est courageux dans sa cage avec le lion. Il le tire par la queue, presque sans faire attention. Il lui ouvre grand la bouche, il se met la tête dedans. Puisque rien ne l'effarouche, il lui compte toutes les dents. Quand les gros éléphants se tiennent par la queue, quand un lion fait le beau en se couchant sur le dos, quand les beaux chevaux blancs dansent en ronde par deux, c'est le cirque, mon ami, et tous ses numéros. Le clown arrive en riant, on dirait que rien le presse. Et s'il saute de temps en temps, il retombe sur les fesses. Quand avec une chaudière d'eau, il veut arroser quelqu'un, on est sûr que très bientôt, c'est lui qui prendra son bain. Quand les gros éléphants se tiennent par la queue, quand un lion fait le beau en se couchant sur le dos, quand les beaux chevaux blancs dansent en ronde par deux, c'est le cirque, mon ami, et tous ses numéros. Mesdames et messieurs, merci beaucoup. Et soyez les bienvenus au cirque. Et maintenant, sans plus tarder, voici notre premier numéro. Le clown pousse partout. J'ai perdu mon marteau! Personne n'a vu mon marteau! Mais j'ai besoin de mon marteau, moi! Ben, je vois pas ce qu'il y a de si drôle. C'est pas drôle. Même que c'est pas drôle du tout. J'ai besoin de mon marteau. Un marteau, vous savez ce que c'est quand même? Un marteau, là. Bing, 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 bing. Marteau. Vous savez à quoi ça sert, au moins? Oh. Écoutez, pour écrire une lettre, de quoi j'ai besoin? Hein? Un marteau! Non! J'ai besoin de crayon! Pour couper du papier, de quoi j'ai besoin? Un marteau! Non! Des ciseaux! Pour recoudre un vêtement décousu, de quoi j'ai besoin? Un marteau! Non! J'ai besoin d'une aiguille et du fil. Pour pelleter du sable. Un marteau! Non! J'ai besoin d'une pelle. Une pelle. Oh! Alors, vous deux, les deux fins finaux, là. Pour planter un clou. Hein? Planter un clou. De quoi j'ai besoin? On ne sait pas! D'un marteau! Et puis, j'ai perdu le mien, je le trouve plus. Dans ta main, pousse partout! Y a rien dans ma main. Ton marteau pousse partout. Vous êtes trop loin pour voir, vous deux. Beaucoup trop loin. Approchez. Approchez. Venez. Dans la gauche? Oh, rien. Bien. Dans la droite? Rien! Bien. Ah!
voir s'il est encore là. Oui, il est là, regarde. Oh, on lui fait des vieilles grimaces, d'accord? Oui. Tibrin, là, il est pas gentil. Sais-tu ce qu'il fait? Mais il nous crie des noms. J'aime pas ça, moi, me faire crier des noms. Ouais, il dit Cannelle la pas belle. Puis il dit Bruno le bobo. Oh, regarde, il rit encore. C'est pas drôle, Tibrin. Sais-tu ce qu'il a dit aussi? Il a dit Cannelle dans la poubelle. Puis moi, qu'est-ce qu'il a dit donc pour moi? Et il a dit Bruno le nono. Oh là, j'étais fâchée pour vrai. J'ai dit, je m'en vais chez nous. Je m'en vais chez nous, tête de clou. Hein? Qu'est-ce qu'il a dit ça? Qu'est-ce qu'a dit ça? Poil de chat. C'est pas Tibrin. C'est pas Tibrin, boîte à pain. Il y a quelqu'un qui est caché, Il y a hein? quelqu'un qui est caché, mon gros nez. Oh! Tu vas voir, moi je vais te trouver. Tu vas me trouver, petit bébé. Oh! Moi aussi. Toi aussi, que tu souris. Papa Bi, je t'ai trouvé. Elle était pas loin ta cachette. C'est toi qui parlais comme ça, grand-papa Bi? Et je suis un oiseau moqueur, mon petit cœur. Pourquoi t'es un oiseau moqueur, mon petit cœur? Mais parce que je suis comme votre ami Tibrin. Oh non, t'es pas comme lui. Toi, t'es comique, grand-papa, t'es drôle. Ben oui, je vous le dis, je suis comme Tibrin. J'aime ça, moi aussi, faire des rimettes. Non, c'est pas pareil. Tibrin, il nous crie des noms. Il est pas gentil, lui, Tibrin. C'est quoi tes rimettes, grand-papa? C'est quand on joue à dire des mots qui sonnent pareil. Écoutez, cannelle, c'est une grande échelle. Tu vois, cannelle, échelle, ça sonne pareil. Ça se ressemble, tu trouves pas? Je suis pas une échelle. Et Bruno, c'est un gros gâteau. Ah, je suis capable de jouer à l'oiseau qui fait des rimettes. Ah oui? Oui, comme toi, petit brin. Ah ben, vas-y, montre-nous ce que tu sais faire. Grand-papa Bi, c'est des spaghettis! Wow. Grand-papa Bi, qui fait pipi. Ah ben, toi, si je t'attrape. Il faut que je m'en aille, moi. J'étais juste venu vous dire un petit bonjour en passant, là. Bonjour, mes deux amours. J'ai deux amours. Bonjour et bonjour. Oh non, faut-t'en pas, grand-papa. On va jouer encore à l'oiseau moqueur. J'ai pas le temps. Il faut que grand-papa aille ouvrir son magasin. On vient, Cannelle. On va aller jouer dehors avec Tibrin. On va jouer à l'oiseau moqueur. Il savait peut-être pas, Tibrin, qui jouait à l'oiseau moqueur. Ouais, puis moi, je vais lui dire, Tibrin, l'a pas fait. Penses-tu qu'il va trouver ça drôle? Je vais pas lui dire juste ça, non. Je vais dire aussi, Tibrin, c'est un beau lapin. Tibrin qui mange du foin. Tiens, moi aussi, en sortant, je vais y dire deux mots à votre Tibrin. Oh, qu'est-ce que tu veux lui dire? Je vais y dire Salut Tibrin, paraît que t'es un coquin. Oui. Viens dire ça va être drôle. Pas besoin de me dire ce qu'il y a dedans. Je suis très capable de le trouver. Mais dis-moi seulement si c'est un animal. Non? Alors, est-ce que ça se mange? Non plus. Est-ce que ça se met quelque part sur le corps? Oh, je suis sur une bonne piste. Ce n'est pas un animal, ça ne se mange pas, mais ça se met quelque part sur le corps. C'est un vêtement. Non, mais ça se met quelque part sur le corps. C'est peut-être un bracelet ou un collier? Non plus. Mais alors, peut-être que ça se porte ici? Oui. Ah, c'est un masque. Oui. Ah, c'est un masque. Coucou.
des acrobates. Ils faisaient des culbutes oh dans les airs. J'ai eu assez peur. Moi, j'en fais des culbutes à terre, par exemple. D'une force extraordinaire, directement des grands pays du bout du monde. Voici Otevoudla Mevla. Qui, devant vous, va porter sur son épaule un éléphant, sur son genou, un chien, sur sa cuisse, un lion. Va-t-il la mordre? Sur son mollet maintenant! Sur son mollet, Mademoiselle Mevla porte rien de moins qu'une vache laitière! Et sur son coude, un singe, mesdames, mesdemoiselles, messieurs! Et maintenant sur son poignet que rien n'arrête, un chat, oui, un chat. Le talon porte tout un cheval. Et finalement, c'est le menton d'Otevoudla Mevla qui est mis à contribution. Oui, le menton. Mais qu'est-ce qu'elle a sur le menton? Mais c'est moi. Pas méchants. C'est des lions apprivoisés. Je peux les flatter tant que je veux. Ils vont pas me manger. Lion! Maintenant, là, c'est moi qui fais le dompteur de lion. Donne-moi le chapeau puis les moustaches. Je vais vous montrer des beaux tours. Moi, je suis un petit bébé lion qui vient juste de venir au monde. J'en connais pas de tour. D'accord, Bruno? C'est mon papa lion qui m'emmène faire des commissions en poussette. Qu'est-ce que je vais leur faire à mes lions, donc? Moi, je suis un papa lion fatigué. Je m'en vais me coucher. Il dort. Réveille-toi, papa lion. Papa lion. C'est pas le temps de dormir. Tout le monde est arrivé au cirque. Ah, vous allez faire tout ce que je vous dis. Oh, oui. Venez près de moi. Venez près de moi, mes lions. Arrêtez. Placez-vous derrière moi. Tous les lions derrière moi. Maintenant, allez à côté du lit. Alors, qu'est-ce qu'on fait? Cachez-vous en dessous du lit. Bon, sortez d'en dessous du lit. Venez ici. Attention, ici, il y a du feu.
par-dessus le feu. Et hop! Et hop! C'est à mon tour de faire le denteur. Non, j'ai pas fini. En premier, c'était moi le dompteur, puis après, c'était toi, puis là, c'est au tour de Mélodie. Oui. Pas tout de suite, j'ai pas fini. C'est encore moi le dompteur parce que je vous ai pas dit de monter sur la chaise. Viens, Papa Lion, viens, debout sur la chaise. Non, on fait plus ce que tu dis. On t'écoute plus. On joue plus parce que c'est toujours toi qui dis quoi faire. Nous autres aussi, on aime ça faire le dompteur, hein? On t'écoute plus parce que tu joues pas au vrai jeu. Mais c'est quoi le vrai jeu? Le vrai jeu? C'est à mon tour d'être le dompteur. Puis toi, à peu près, nous, vous êtes meilleurs. Ouais, d'abord, si c'est plus moi le dompteur, je joue plus bon. Moi, je veux être ton lion, Mélodie. J'en veux deux lions, moi aussi. Un lion garçon, pas un lion fille. Mais on va dire que le lion-fille est perdu. Moi, je suis une fille, puis je suis pas perdue. Tu vas me dire de faire quoi si je suis ton lion-fille? Je vais te dire... donne la patte, puis je vais donner un gros morceau de viande pour ton souper, puis de la belle cassonade sucrée. J'ai faim. Attends, t'as pas mis ta crinière. Viens. Moi aussi, j'ai faim. Une minute. Le dompteur s'en vient avec le souper. Ça va être bon. Oui. Merci! Merci! Et maintenant, c'est à vous de jouer! C'est à vous de dire qui est où? Où est Passe-Montagne? En haut, en bas, au milieu? En haut! La Passe-Montagne, il est où? En bas? Au milieu? Ou en haut? En bas! Et là, où est-ce que je suis? Au milieu! Et là? En haut! Où est-ce que je suis? En bas! Le dompteur est courageux dans sa cage avec le lion. Il le tire par la queue, presque sans faire attention. Il lui ouvre grand la bouche, il se met la tête dedans. Puisque rien ne l'effarouche, il lui compte toutes les dents. Quand les gros éléphants se tiennent par la queue, quand un lion fait le beau en se couchant sur le dos, quand les beaux chevaux blancs dansent en rond deux par deux, c'est le cirque, mon ami, et tous ses numéros. Le clown arrive en riant, on dirait que rien le presse. Et s'il saute de temps en temps, il retombe sur les fesses. Quand avec une chaudière d'eau, il veut arroser quelqu'un, on est sûr que très bientôt, c'est lui qui prendra son bain. Quand les gros éléphants se tiennent par la queue, quand un lion fait le beau en se couchant sur le dos, quand les beaux chevaux blancs dansent en rond deux par deux, c'est le cirque, mon ami, et tous ses numéros. L'acrobate est toute belle, tout le monde lui crie bravo pour qu'elle grimpe
grimpe à son échelle jusqu'au fil de fer là-haut. Après ça, faut qu'elle culbute, qu'elle fasse 1000 pirouettes, tout en évitant la chute, et que continue la fête. Quand les gros éléphants se tiennent par la queue, quand un lion fait le beau en se couchant sur le dos, quand les beaux chevaux blancs dansent en rond deux par deux, c'est le cirque, mon ami, et tous ses numéros. Ça c'est une pince, ça va avec la chaudière. Ceci, il va avec la corde pour l'attacher après. Bon, la tasse va avec la secousse. Avec la secousse sur le côté. La pâte à dents va avec ça pour se brosser les dents. Tournevis, il va avec la... Le tournevis va avec la vis pour visser. La feuille va avec le crayon pour écrire. Elle est belle, hein, ma couronne de feuilles. Regarde, Bruno, ma couronne est belle. Faire le petit cheval, c'est à boire. Hey! On prépare quelque chose. Dis qu'on fait un spectacle, dis-le. Hein? Ah, mesdames et messieurs, on va faire un beau spectacle. Cannelle, c'est elle la première qui va dire une comptine. Petit salut. J'ai 2 yeux, tant mieux. 2 oreilles, c'est pareil. 2 épaules, c'est drôle. 2 bras, ça va. 2 fesses qui se connaissent. 2 jambes, il me semble que j'ai 2 yeux, tant mieux. 2 oreilles, c'est pareil. C'est fini. Là, c'est au tour de Mélodie. Attends, j'ai pas fait mon petit salut. Y'a personne qui dit bravo puis qui tape des mains. Oui, moi, je dis bravo. Va te cacher, Cannelle, va te cacher maintenant. C'est Mélodie qui va dire une comptine. Ah, on va dire que moi, je suis un arbre. Elle est belle, hein, ma couronne de feuilles. C'est moi qui l'ai fait pour le spectacle. Le spectacle. Je commence. J'ai envie de rire. Si tu ris tout le temps, tu pourras pas la dire, ta comptine. Je ris plus. Bon. En été... Oh non, c'est pas ça. Je recommence. Au printemps, petite feuille. En été, grande feuille. En automne, plein de feuilles. En hiver, plus de feuilles. C'est tout. Faire le petit cheval, c'est à boire, c'est à boire. Faire le petit cheval, c'est à boire, mon orignal. Faire le petit cheval, c'est à boire, c'est à boire. Faire le petit cheval, c'est à boire, mon orignal. Bravo! Il était beau, hein, notre spectacle? J'arrive de chez grand-mère. Je te dis que t'aurais dû me voir arriver là tout à l'heure. Ben, j'étais comme ça, toute maquillée. Je pensais au cirque. Oh, j'en faisais du bruit. Oh, j'étais tellement de bonne humeur. J'étais tellement joyeuse, excitée, contente. Attends, je vais te montrer. J'ouvre la porte de chez grand-mère. Grouic! Je ferme la porte de chez grand-mère. Boing! Je dis « Bonjour, grand-mère ». Je l'embrasse. Mouah! Mouah! Comment ça va? Je me tire une chaise. Broum! Je m'assois sur ma chaise. Boum! Pauvre petite grand-mère. Était toute petite, toute pâle, assise sur sa chaise juste en face de moi.
Elle m'a dit comme ça. Passe-partout, mon ami. Fais moins de bruit, s'il te plaît. J'ai bien mal à la tête. Je te dis que ça n'a pas été facile. J'étais tellement de bonne humeur. Mais là, j'ai fait moins de bruit. J'ai parlé moins fort. Je me suis calmée. Doucement. Tranquillement. Il fallait bien que je fasse attention à ma belle grand-mère d'amour, hein? Si elle a mal à la tête, et puis qu'elle aime pas que je parle fort dans ce temps-là, ben, je vois pas pourquoi j'aurais parlé fort, j'aurais fait du bruit, hein? Oh, je suis restée contente dans mon cœur, très contente. Mais j'ai parlé doucement. C'était différent. C'est tout.